Ас килеш көтөп ултыралар. Нет, что берәй тәмле нәмә бешереп ҡуйырға. Һин вообще последнее время бешермәй башланың, ай. Альберт. Утышҡа бешерлекме? Балыҡ бешерә торғайның. Һин бар ашамайһың. Тик мин бер үҙем ашайым балыҡ. Рәхәт икән. Бына ниндәй матур ғына. Күкәй жарты. Приятного аппетита. Ужин с тебя. Ҡара, блин. Нимә Ладно кәрәк? с меня. Эй, Только май мин сәсә. үҙемә инстаграмға саламын. Блин, давай кишәйһең. Ой, Алла, май сәсәне. Нимә вообще? Ужин һин әҙерләйһең. Ай, мин үҙемә төшөрәм только. Рецепт от Альберта тип. Ай, Мин үҙемә һалам. Ай, мин бешерәм һиңә салам. Короче, дуҫтар, мин бит инде Глория джинсынан алғайным ни, шортики. И прикиньте, бынау тирәһе йыртылған. Представляете мы? Бына. Прикиньте. Нишләп был тирәһе йыртылған, я не пойму. Ҡыҙыҡ та инде үте. Ну как так можно ошо тирәһе йыртылырға, мин аңламайым. Бына, ирҙәрҙеке һымаҡ тишек. Милька шалунишка. Иди отсюда, Милка, алёт. Дурак, блин. Короче, дуҫтар, беҙҙә ҡар яуа, шаптырҙап тороп, яуа ла яуа, весь бөтөн донъяны ҡар баҫҡан. Альберт анда снегоуборочный машина менән эшләп йөрөй. Вообще атлап йөрөрлөк түгел, көрт, представляете, вообще капец та ул. Шуны данын сығып күрәмәй. Көн дә яуа ти ҙә, и күрәмәй ҙә ҡуя, представляете, саҡҡа сығарып бәрҙем, күкәй ашаттым да. Ошо снегоуборочный машинаны беҙ алған инек. 12 йыл тому назад, прикиньте. И ул һаман эшләй. Альберт, беҙ күптән алған инек. 50 меңгә алғайныҡ, представляете? 11 йыл тому назад. 11 йыл тому назад, представляете мы? Эшләй, представляете мы? Вообще капец, блин. Мощная машина. Ту-ту-ту-ту, күтәрмәһен. А то хәҙер эшләмәҫтә ҡуйыр, блин. А ҡар дофигище, блин. Ҡулына көрәге килмәй уже. Короче, дуҫтар, до такой степени гараж беҙҙең заставлен, эйе, что даже машина ҡуйырға, эйе, урын юҡ, прикиньте. Беҙҙең анау яңы машина бында һыймай. Потому что все заставлено. Чем больше гараж Альберт төҙөй, эйе, тем больше хлама гаражда йыйыла. Представляете мы? Короче говоря, надо вообще бәләкәй генә гараж эшләргә. Или вообще гараж эшләмәҫкә, чтобы хлам йыйылмаһын өсөн. Ой, вообще мин яратам ошондай көн, дуҫтар, это вообще капец матур көн. Аппаҡ ҡарҙар яуа, ҡышҡы көндә. Лай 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 лай. Потому что нәмә белән обработанный, черт его знает. Ой, ой, ой. Нимә эшләргә булашы? Ой, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ әле бына. Камера ҡуйып алған. Ой, Аллам. Нимәкәй, һин фудблогерға әйләндең әле, Альберт. Нимә эшләргә өйрәндең? А? Ашап Мин әле генә весь йыуып таҙалап ҡайтҡайным. Нәмә кисә? А? Бер нәмә эшләмәдем. Нимә эшләйһең? И чё это? Ну, менә Нимә? ҙурайҙы. Ҙурайҙы? Ой, Алла! Вот, күрҙегеҙме? Короче, белгегеҙ килһә, нисек бәләкәй тауыҡты ҙурайтырға, яҙығыҙ Альбертҡа, подписывайтесь на его канал. Короче, дуҫтар, мин бында городҡа килдем. И һеҙ беләһегеҙме, мин күпме ваҡыт килдем. Үҙемдең Дорогинанан, который находится Уфимский районда, и до Черниковки 10 минут езды, эветәй. Мин бында мына теге ХБК-ға килдем. Полтора часа. Представляете, мы полтора часа. Потому что бер ҡайҙа ла юлдар таҙартылмаған. Короче, дороги не чищены, везде пробки. Это вообще какой-то капец, представляете, мы полтора часа мин потратила, чтобы килергә городҡа. Эш буйынса инәңдең башы. Ой, Алла, кешеләр бында велосипедтар ята, представляете мы? Весь билем ауыртып һыҙланып бөттөм. Я Хоҙай, это ужас тағы. Короче, даже асығып бөттөм, пока бында килеп еткәнсе. Шапка ҡарағыҙ әле. Вы что такая модная? Блин, ну ошондай курткалар Леди Шопта, дуҫтар, вообще модный ғына, ҡарағыҙ. Ну, блин, ҙур размер миңә юҡ, алып бөтөргәндәр, оказывается. Вообще такая модненькая, прикольненькая курточка. Инәңдең башы. Астағфирулла. Это что-то, бляха. Быны мин элек кейеп йөрөгәнемдер. Мин элек гел ошолай Ниҙер кейәйем. О, все. Дуҫтар, Леди Шопта, эйе, бар ошондай вообще прикольный ғына моделька туфелек. 500 һум ғына тора, представляете ме? И бар до 41 размера, прикиньте. Бына был минең размер. Вообще прикольный ғына, удобный ғына туфельки, эйе. И, кстати, бар ҡара, аҡ, вообще расцветкалары ныҡ күп инде. Ну, просто мин аттай белмәйем был нимә, каблукта. Белмәйем, нисек, дуҫтар, быны кешеләр кейеп йөрөйҙәрҙер. Но ирҙәргә оҡшай. Ҡатындар ошондай туфлилар кейеп йөрөһәләр. Это же надо, блин, столько еще в них на работе ходить надо бит әле. Астағфирулла. Ул кеше, тауыш бесконечный, гул. Мин бына городтан айтам, вот минең даже теге ҡолаҡтарымда ошолай шум стоит. Гул, гул. Представляете ме? Это вообще кошмар. Белмәйем, нисек кешеләр бында йәшәйҙәрҙер. Ужас просто какой-то. Короче, представляете ме, дуҫтар, беҙ таксиға ултырғайныҡ, водитель беҙҙең һөйләшкәндә ишетеп ҡалды ла Зарина менән, и әйтә, һеҙ нәмәкәй, настоящий башкирки, что ли, ти. Прикиньте, Өфөлә йәшәп, ошо бына ағай, оказывается, күргәне юҡ ысын башҡорттарҙы. Һеҙ осратҡанығыҙ юҡ, что ли, ысын башҡорттарҙы? Юҡ, ти, представляете ме? Нисәмә йыл йөрөйөм таксила, ти, бер башҡорт осратҡаным юҡ, ти. Прикиньте, мин вообще в шоке ултырам. Ә һеҙ үҙегеҙ ҡайҙан? Асҡындан. Асҡындан? Асҡындарға ҡайнар сәләм әйтегеҙ. Сәләм, сәләм. Сәләм, сәләм. Прикиньте, беҙ, оказывается, очень редкий вид башҡорттар. Настоящий башҡорттар редкий вид, оказывается. Башҡортостанда һәм Башҡортостандың столицаһында. Вот. Шуны белдем. Вот, смотри, я тебе куртку купила. Башҡортса һөйләш. Башҡортса һөйләшәм. Оверсайз был. Прикольно же. Чего, 1000 рублей всего стоит, прикинь? Ну такой только этот, весной носить, она легкая такая. Ну, весной, конечно. А, весна етеп килә. Бөгөн первый день весны, вообще-то. На Эйме? улице холодно. Бөгөн первый день весны-то. Ай, я шо. Бар папаңа күрһәт. Ну какая разница, он все равно скажет красиво и все. Ну, барыбер күрһәт, бына һиңә ҡыҙыҡ икән. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ. Эй, Нимә, эй, опять кәрт уйнап ултыра. Представляете, нимә китә әле? мин законный выходной сегодня. Законный выходной, ҡыш буйы законный выходной. Астағфирулла, ҡара, бындай бардак менән ҡайтҡайным. Вот именно. Азалия, нимәкәй вот именно. А я сегодня все утро уроки делала. Уроки делала. Короче, ҡәйнәмдәр машинаны күрмәгәндәр, шуға беҙ алып ҡайтып күрһәтәйек тип ҡайтып барабыҙ инде. Вот шулай. Маҡтанырға. Әлбиттә, маҡтанырға ҡайтып барабыҙ. Маҡтансыҡ, әлбиттә. Так, короче, дуҫтар, бында күстәнәстәр алдыҡ. Так, ошо ҡәйнәмдең күстәнәсе. Был Айгөлдөң күстәнәсе. Короче, һәр береһенә бер шырпы китә. Һин пельменде төшөрмә бүтән. Нимә эшләй? Атыу килеп ҡәйнәһе менән пельменнән башҡа бер бешерә белмәй инде. Опять ҡәйнәм белмәм бешереп Бар, ҡуйған. бар. Ә, күрһәтәйем инде. Юҡ, юҡ, кермә. Белмәнде төшөрмә ти ҡәйнәм. Короче, бына, дуҫтар, ҡәйнәм миңә бүләк бирҙе. Открытка, открытка эсендә аҡса, үҙеңә берәй норковый шуба ал ти. Улым әпирмәй, үҙем әпирәйем инде ти. Evet. Рәхмәт, рәхмәт. Короче, дуҫтар, беҙ вообще-то машина йыуҙырырға ҡайттыҡ. Аты машина алып ҡайттыҡ ҙа, йыуҙырмайһығыҙ, күрһәтмәйһегеҙ тип әйткәс, ауылға ҡайттыҡ инде. Шулай хәлдәр, хәҙер килендәшемә китеп барам. Эй! Сәләм! Чуть не убила без семьи. Мә, күстәнәс һиңә. Һөт, ҡаймаҡ, икмәк. Аты сәй эсермәй ҡуйырһың тип. Сәй эсермәй ҡуйырһың тип. Күрҙегеҙме? Ладно, давай, пока ты. Привет. Ана һеҙгә чипсы алып килдем. Күстәнәскә. Канцерогены. Нимәкәй? Как его? Канцерогены ти. Ана һөт самое главное алып килдем. А то сәй эсермәйем тиһең бит. Привет. Ни эш бөтөрөп ятабыҙ? Колбаса менән сәй эсергә йөрөйҙәр. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, килендәшем матур итеп лестницаны красить ҡуйған бына. Аҡ һәм коричневый итеп. Прикольный ғына итеп, шулай итеп красить ҡуйған. Ай, молодец, уңғанһың. Прикольно. Вообще-то красил. Альфир? Ну, я машина. Уны еще маҡтаған булам. Ну почему я вот такие? Я красила вот эти. Өйҙә ятам, нимә красить итмәйһең? Альфир красить итә. Вместе красили. Альфир эштән ҡайта, красить итә. Һин ни эшләйһең? Тик ятам. Тик ятам. Потолка төкөрөп тигән Ай-яй. был эше. Күрҙеңме, вообще прикольно, оказывается, оригинально смотрится икән. Аҡ менән коричневый төҫ. Вообще интересно ғына булған. Э, киттекме? Машина йыуырға. Сәй эсергә, сәй, сәй эсергә. Ҡәйнә сәй эсергә саҡырҙы бөтәгеҙҙе лә. Короче, дуҫтар, оказывается, Айгөл үҙе пельмень эшләгән булған. Үҙенең пельмень ашатмай беҙгә. Ҡәйнәне На черный день. на черный день ҡалдырған, ҡәйнәнекен ашарға ингән. Иң тәүҙә ҡәйнәнекен ашап ятам да ти. Бар кермәҫ. Кухняға кертмәйҙәр. О, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, ҡәйнә менән бындай домашний матур белмәндә эшләгән һәм бешергән. Ух ты, тәмле генә. Бына дуҫтар, Айгөл хитрушка үҙенең белмәндән ашатмаған балаларына. Ҡәйнәнекен индереп ашап тора ла, шунан үҙенекен на черный день ҡалдыра Айгөл. Минең ҡәйнәм белмәндән башҡа бер нәмә лә бешерә белмәй, дуҫтар. Ҡайтҡан һайын белмән ашата. Ой, тәмле генә белмән жирный ғына. Ныҡ тәмле. Икмәккә ҡушып ашайым, дуҫтар, потому что ни жирный белмән, вообще ныҡ жирный. Папа өйҙә ултыра әле майы юҡ ти. Вообще жирный булған. Бындай тартҡа май ҡушманым әле теге нимә ҡабырға еренән ул бит бына ите лә юҡ аның бешерәбеҙ ти бит. Турай башлаған ит юҡ ҡушыр май. Вообще тәмле Бына булған. бөттө инде хәҙер. Ныҡ тәмле. Короче, бына гараж бит, именно ҡайнымдарҙың погребтары ошонда урынлашҡан. Короче, одеялдар менән весь ҡаплап ҡуялар ҙа, и шунда хәтәр тәрән погреб бар. Әллә нисә ҡат. А? Ә ни әллә нисә ҡат алмаң, туңамы, пап? А, все, короче, дуҫтар, бына хәҙер һеҙгә күрһәтәм ҡайнымдың погребын. Я хоҙаным, инде тәрән ул эш итмәһә. Свете бармы, пап? Свете бармы? Свете бармы, свет? А, юҡмы? Короче, дуҫтар, папа погреб асҡайны, Айгөл йүгереп килеп еткән. Миңә лә бәрәңге бирегеҙ, миңә лә кәбеҫтә бирегеҙ, миңә лә морковь бирегеҙ, миңә лә сөгөлдөр бирегеҙ. Тут все мое вообще-то. Ишеттеңме? Тут все мое ты. Не все имею в виду, моя тоже. Алдаҡсы әле генә, тут все мое вообще-то. Тип һәм торҙо ла. Хитрушка, блин. Общее здесь. Значит, вы утверждаете, Нет, что, не в всё этом, моё. что в этом погребе все овощи Нет, ваши. общий, общий. Ҡәйнәң ишетеп ҡалмаһын. Блин, тамаҡҡа ултырҙы. Элек беҙ бала саҡта ошайтып, снежинкаларҙы ашай торған дуҫтар ошайтып. Ох, вот снегопад күрҙегеҙме? Ой, янып китте, дуҫтар. Хәҙер, короче, будет шеф-повар Альберт Луис, ай, Луис Альберт готовить ужин на углях. Давай махать, чтобы нығыраҡ. Хәҙер янсын китһен, сразу китәлем һин ошо, нимә? Нимәкә ҡайҙа махать итеп ҡарайым, ну я хочу Һүндерәһең генә бит. А, я просто хотела вот так вот сделать. Чё? Я никогда так не делала. Шулай эшләмәйҙәр. Ай, һүнде. Нимә? Так, короче, дуҫтар, бына Альберт ни, распластавшийся тауығын жарит. Вроде пока көйҙөрмәгән. Күрәһегеҙ, бындай ул матур формаһы. Бына боттарын тарвайтҡан да рәхәтләнеп ҡояшта йылыла жарится итеп ята. Короче, мин уға жарить итергә рөхсәт итмәнем өйҙә, потому что майҙың еҫе һаҡ сыға. И ул бына беҙҙең ошондай штука бар, дуҫтар. Фирмы Брайер. Был жарить итә торған всякий картошка, фри, шунан һуң нимә әле, Альберт? Куриные крылышки. О, ана! Ҡарағыҙ. Яна минең. Все, Альберттың тауығы, дуҫтар, көйгән. Ана ҡарағыҙ, нисек яна. Тауыҡтың уртаһы уже, дуҫтар, көйҙөргән. Тауыҡтың уртаһын. Представляете, бына прямо уртаһы көйгән. Нишләп көйҙөрҙөң? Син тыңлап тороп көйҙөрҙөң. Картошка фри алған ниҙән? Красная ценаныҡы. Бына хәҙер, дуҫтар, будем дегустировать инде. Бынау марка бит инде Красная цена продуктлары ныҡ оҫол. Хәҙер беләбеҙ инде, картошка фри һәйбәтме икән, юҡмы икән. Альберт, асып ҡараһаң буламы? А? Короче, дуҫтар, хәҙер асып ҡарайбыҙ. А нисек асыла икән ул вообще? Нисек был асыла картошка фри? Такой странный. Бына кнопка. Короче, бына, дуҫтар, Альберт, ҡулыңды ал әле. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, нисек картошка фри ҡайнай, ана. Вообще бутырҙығы сыға. И ошо ябып бешерәһең, чтобы сәсрәмәһен, бер нәмә эшләмәһен. Вообще ошо крутая штука. Фирмы Брайер. Хәҙер Брайерҙы рекламировать итеп уйламағыҙ, но ысын был штука ныҡ һәйбәт. И бына төтөнөн, ой, пары эҫе икән, ошонан сығарып ята. И, короче, дуҫтар, бында можно сәксәк жарить, представляете ме? Сәксәк. Вообще обалденная, прикольная штука. Все. Хәҙер скоро будем кушать картошку. Знаете, кнопканы баҫаң, шап! Уа! Түгелә. Альберт, ул что-то түгелмәйме ул? Точно түгелмәйме? Что-то асҡайным ул прямо ныҡ Мин аны аҫып ҡарап торорға ярамай. А, да? Ай. А, я- Всем привет! Я заказала вещи с Wildberries, и это обзор моих покупок. Пижама. Какая легкая. Это рубашка. Вот такая вот. Я заказала на MacBook чехол. Чехол на телефон тоже прозрачный. Набор цветных резинок. Резинка. Вот в таком мешочке. Далее носки. Еще носки. Набор кистей для макияжа. База под макияж. Это патчи для глаз. Это гидрофильное масло мицеллярка. Я взяла ее попробовать, потому что она не щиплет глаза. Гель для бровей, консилер. И я заказала маме капор женский, чтобы она вспомнила свою молодость на 8 марта. Вот такой вот. Надеюсь, ей понравится. Главное, чтобы она это еще не видела. Прикольно, удобно, тепло. Такой мягкий. Такое в молодости мамины носили. И теплый изнутри. Размер удобный, подходит всем. Ноги некрасивые, Милеша. Нимәкәй. Давай отрежем. Ноги у меня самые красивые, Нет, между ноги прочим. у вас очень красивые, но просто этот вид не такой. Самые красивые у меня ноги только. Ана, Короче- Аша, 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 Ой, Алла, весь мине төрөп ҡуйҙы, представляете ме? Вообще капец. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, Азалия бындай булҡаҡтар заказать иткән. Оҙон булҡаҡ. Всякий ширпотреб заказывать итеп тик ята, белмәйем, кешеләрҙең балалары нисектер, но был вообще капец. Был һиңә нимә кәрәк аңдамай? Краситься итергә, әллә нимәкәйҙә заказать иткән. Был нимә ул? Патчи. Патчи? Ой, Алла, мин белмәгән нәмәләрҙе белә, дуҫтар, представляете? Фирменное блюдо от Альберта негр тауыҡ готов. Капец көйгән дә ул. Нисек көйҙөргән һуң вообще аңламай. Бешкәнме һуң? Була ничего. А что я так расплющила? Это его расплющил. Кто ты? Да. Да, берите. Пока. Ха-ха-ха-ха-ха. Курица негритенок. Короче, на эту ҡарағыҙ. Бля, Альберт курицу еще картошка фри менән пожарил. М-м-м. Картошка фри вообще там, ну, кстати. Бынау красный ценаныҡы. Прикиньте, настоящая. Да. Ай. Азалия, что ты нас не ждешь, кушаешь уже? Мы с утра ели, я не ела. Оставила вы с утра ели. М. На, с корочкой. Ой, рәхмәт, апаша. Берем интервью. Как вам качество готовки вашего мужа? Очень вкусно. Негритенок, курица негритенок очень вкусно. Готовьте по этому рецепту. Вкусно. Альберт ағай, вам понравилось готовить? Нет. А что нет? А вам понравилось то, что он готовит? Очень понравилось. Рецепт «Зашиби меня, пчела». Не сильно красивая, малопонятная, ну просто серенькая какой-то, честное слово. Но стоит познакомиться с ним поближе, и рецепт откроет тебе массу полезных вещей. Научит делать дела так, чтобы у тебя все и всегда получалось.